Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ekkán chao. သံလိုက်နဲ့ ဆက်စပ်၊ သံလိုက်ကို စူးစမ်းလေ့လာခြင်း။ သံလိုက် mane keñsaluwa, လျှပ်စစ် mane karen. သံလိုက်ကို စူးစမ်းလေ့လာခြင်း၊ keñsaluware, magnet luware tahakik goron. မေးခွန်းကို ဖြေကြရအောင်။ Sual ókkolore zuab diyat fariban. Nambar 1, သံလိုက်များသည် မည်သည်တို့ကို လုပ်ဆောင်နိုင်သနည်း။ Keñsaluwa hoóde íba, magnet luwa hoóde íba, ki ókkolore ki haz ókkol gorit fare? သံလိုက်များသည် သံတိုသံစများကို စွမ်းအင်သည်။ Keñsaluwa hoóde íba, baiththá baiththá luwa de, súñço súñço luwar guri ókkolore ene hoóde ki gorit fare? Tanit fare. ကမ္ဘာသည် duniya hoóde yián သံလိုက်ကြီးတစ်ခုဖြစ်သည်။ Duniya hoóde yián ekkán magnetic luwa, magnetic field. Kiyólla yián hoilé, yar age añára foijjí, duniyar uggwá ze than cókti asé hoór, allícing, fottí ekkán zinícor moiddé zibá añára allícing fai, Newtonor mafe, gravitational force, ကမ္ဘာ့ဆွဲအား, íba óilde mane ki? Tóile íba duniyattún toiyar ór mane, duniya yó uggwá ki? Electric ba, electric no, magnetic field, ene magnetic than asé. သံလိုက်အမြှာင်သည် အရာမှန်သမျှ သိရှိရန်အတွက် အသုံးပြုကြသည်။ သံလိုက်အမြှာင် hoóde añára zibá compass hoi, English or moiddé compass buli hoi, ei compass hoóde íba အရာမှန်သမျှ သိရှိရန်အတွက်, ei mane ki añárattú ze sairgán dhak asé, fuk, fossím, uttor, doin, ei inore mane ki zanibálla buli အသုံးပြုကြသည် estemal gore. ကျွန်ုပ်တို့ နေ့စဉ်လုပ်ငန်းများတွင် añára fottek dinor haz ókkolor moiddé သံလိုက် gó, keñsaluware ba magnet luware, နည်းလမ်းအမျိုးမျိုးဖြင့် dhoilla bodhoilla torika ókkol loiyóre အသုံးပြုကြသည် estemal gorí. Yar bade နေ့စဉ်လုပ်ငန်းများတွင် fottek din haz ókkolor moiddé သံလိုက် gó, magnetic luware, နည်းလမ်းအမျိုးမျိုးဖြင့် dhoilla bodhoilla torika ókkol loiyóre အသုံးပြုကြသည် estemal gorí. အရာမှန်သမျှကို ရှာဖွေရန် añárar sairgán ze dhak asé, sair dhak inore tuaibálla buli သံလိုက်ကို အသုံးပြုနိုင်သည် hoóde compass ore, ba compass no, keñsaluware hoóde estemal gorí fari. Ene estemal gorón zai. သံလိုက်အမြှာင်ထဲရှိ ei compass íbar bútore asé de လက်တံကို keñçare သံလိုက်ဖြင့် ပြုလုပ်ထားသည် hoóde keñsaluwa di banai. Yar bade aiyó ítara futiyar de futuniye ki hoó sai. အရာမှန်သမျှတွေကို သံလိုက်က ရွေ့လျားနိုင်တယ်။ သံလိုက်က တခြားဘာတွေ လုပ်နိုင်သေးပါလိမ့်။ Hoóde အရာမှန်သမျှတွေကို dhak ókkolore သံလိုက်က ရွေ့လျားနိုင်တယ်။ Hoóde keñsaluwaye, magnet luwaye hoóde ki icára gorit fare. သံလိုက်က တခြားဘာတွေ လုပ်နိုင်သေးပါလိမ့်။ Hoóde keñsaluwaye, magnet luwaye ar hoóde, aró hoóde ki ki gorit faribo? လိမ့် ki ki gorit faribo? Maiyafuaye hoóde သံလိုက်ကို နေ့စဉ်လုပ်ငန်းတွေမှာ ဘယ်လိုသုံးနေကြသလဲ။ Hoóde keñsaluware fottek dinor haz karbar ókkolor moiddé hondilla gorí estemal goredde. Ene hondilla gorí estemal goredde ba hondilla gorí estemal gorede. Hondilla estemal gorat asé de. Mane eibabe. Tóile añára fottek dinor haz karbar ókkolor moiddé zar niki zara ei mekanik ókkol asé, mekanik ókkole mane ki, súñço súñço screw ókkolore mane ki noa zefan gorí rakíballa dhoóñr ekkán keñsaluwar moiddé gura screw ín raké. Ar ítara screw driver zin use goré, fottekta screw driver or mukór moiddé ki táke? Keñsaluwa táke. Súñço súñço screw ókkolore mane ki bútorottún ene matát gorí taniyóre loi aiyé. Yar bade ကြိုးစားပြီး ရှာဖွေကြရအောင်, kucíc goríyóre añára tuwai loit faribán. လုပ်ငန်း 1 moiddé hoóde ဇယားတွင် ဖော်ပြထားသော အရာဝတ္ထုများကို ပြင်ဆင်ပါ။ ထိုအရာဝတ္ထုများကို ပြုလုပ်ထားသော ပစ္စည်းအမည်များကို ဇယားတွင် ဖြည့်ပါ။ သံလိုက်သည် ထိုအရာဝတ္ထုများကို ဆွဲနိုင် မဆွဲနိုင် ခန့်မှန်းပါ။ ဇယားတွင် သင်၏ ခန့်မှန်းချက်များကို ဖြည့်ပါ။ ထို့နောက် မည်သည့်အရာဝတ္ထုတို့ကို သံလိုက်ဖြင့် ဆွဲနိုင် မဆွဲနိုင်ကို ကိုယ်တိုင် စမ်းသပ်ကြည့်ပါ။ လုပ်ငန်း 1, activity 1 or moiddé hoóde ဇယားတွင် ဖော်ပြထားသော ziyar moiddé dahái raikké de အရာဝတ္ထုများကို jizbis ókkolore ပြင်ဆင်ပါ hoóde inore thík goró. ထိုအရာဝတ္ထုများကို hoóde အရာဝတ္ထု inore ပြုလုပ်ထားသော banaiyé de ပစ္စည်းအမည်များကို ze ciz inor zator nam ókkolore ဇယားတွင် ဖြည့်ပါ hoóde table or moiddé furai do. သံလိုက်သည် magnetic luwa hoóde íba ထိုအရာဝတ္ထုများကို hoóde ei အရာဝတ္ထု inore ciz inore ဆွဲနိုင် မဆွဲနိုင် ခန့်မှန်းပါ hoóde tanit fare né no fare yíanore hoóde ekkána andaz goró, ခန့်မှန်းပါ, andaz goró. ဇယားတွင် table or moiddé သင်၏ ခန့်မှန်းချက်ကို ဖြည့်ပါ Hóde tuáñr mane ki ziyán andaz asé, yíanoré hóde ki goró, furai do. Yar baade hóde, ထိုနောက် hóde yar baade မည်သည့်အရာဝတ္ထုကို အရာဝတ္ထုတို့ကို hon cis gínoré သိမ်းလိုက်ပြီး kesal diyóre ဆွဲနိုင် မဆွဲနိုင်ကို tanit fare de no fare de yíanoré ကိုယ်တိုင်ဆန်းသစ်ကြည့်ပါ hóde nize nize test gorí so. Ene amazing အရာဝတ္ထု ပြုလုပ်ထားသောပစ္စည်း ခန့်မှန်းရှာ တွေ့ရှိရှာ။ Yar baade hóde amazing team moidde hóde သံချောင်း luwar hola ariya. Banaiyé de ki di, ပြုလုပ်ထားသောပစ္စည်း သံ luwa di banaiyé, ခန့်မှန်းရှာ andaz óile de ဆွဲနိုင် luwa hóde ibáre kesal luwaye faile bugot bazailo de no na, tóile añára ဆွဲနိုင် hoiyum. Yar baade တွေ့ရှိရှာ lok fa giyé de ki óile သံလိုက်ဓာတ်ရှိ hóde ki asé, magnetic power asé. Number 2 စာအုပ် banaiyé de ki di, သစ် ba ဝ ói gas di banaiyé, no bas di banaiyé. Tóile ibáre ခန့်မှန်းရှာ မဆွဲနိုင် metal no tákile ဆွဲ gorí faribó né no faribó. Tóile သံလိုက်ဓာတ်မရှိ ki nai, magnetic cokti nai. Number 3 moidde hóde steel ခွ steel or mane ki hotta ariya ba fiyala hodda. Ene banaiyé ki di hóde သံမဏိ steel diyóre banaiyé. ခန့်မှန်းရှာ မဆွဲနိုင် steel or moidde ki no dóre, ei kesal luwa no dóre, ziba stainless steel asé, stainless steel. Ibáre kesal luwaye no dóre. သံလိုက်ဓာတ်မရှိ သံလိုက်ဓာတ် nai. Number 4 သားရေကွင်း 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 óilde mane report eriya banaiyé de yaba di, ခန့်မှန်းရှာ မဆွဲနိုင် tóile zibáre ဆွဲ gorí no faribá moidde သံလိုက်ဓာတ် nai de eri သံလိုက်ဓာတ်မရှိ။ Number 5 aluminium ခွ banaiyé de ki di, de mane aluminium di banaiyé. ဆွဲနိုင် မဆွဲနိုင် aluminium or moidde kesal luwa kintu no dóre, kesal luwa no dóre. Kiyólla no dóre, သံလိုက်ဓာတ်မရှိ ibár moidde ki nai, သံလိုက်ဓာတ် nai, ortat magnetic power nai. Yar baade number 6 plastic စွပ် banaiyé de ki di, plastic di, ဆွဲနိုင် မဆွဲနိုင် မဆွဲနိုင် သံလိုက်ဓာတ်မရှိ။ ခဲတံ banaiyé de ki di, ခဲချောင်း titta, ene hono plastic or body otóba gas diyóre bana ခဲတံ ene မဆွဲနိုင် tani no fare, ဘာကြောင့်လဲ သံလိုက်ဓာတ်မရှိကြောင်း။ Number 7 tui ci mane lotkaibálla ziín añára kuñça bebohár gorí, ibá óilde jei, ene banaiyé de ki di, luwa di, luwa di banaiyé de óile, kesal luwaye faiyé de óile ador goríbo, ဆွဲနိုင် သံလိုက်ဓာတ်ရှိ magnetic power asé. ဖန်ခွက် foçikor goloc banaiyé de ki di, ဖန် foçik di, foçikor moidde uggwá metal asé na, ibáre ki gorí no faribó, tani no faribó, သံလိုက်ဓာတ်မရှိကြောင်း။ Number 8 ကြေးနီကြိုး ဝါယာကြိုး ene ကြေးနီ tama ဆွဲနိုင် မဆွဲနိုင် tama jinis kinibar cót kesal luwa di test gorí kina fore, hono luwa mis diye no hoi. Kiyá? Tamare luwaye dóri no fare. Kiyólla? သံလိုက်ဓာတ်မရှိ ene magnetic power nai. Number 9 တွေ့ရှိရှာကို အခြေခံ၍ အောက်ပါမေးခွန်းများကို စဉ်းစားပြီး သူငယ်ချင်းများနဲ့ ဆွေးနွေးဖြေဆိုပါ။ Flot faiyó de córot ókkolore, córot ókkolor darmodar gorí, bes gorí, híinorot muthi gorí, nisudir sual inor hóde sinta fikir gorí, bondú bandob loi solla foramorco ane gorí zuab do. Number ကကြီး hóde သံလိုက်သည် မည်သည့်အရာဝတ္ထုများကို ဆွဲနိုင်သနည်း။ Hóde kesal luwaye hondilla jinis ókkolore tani fare. အဖြေ óilde သံလိုက်သည် သံတို သံဆား သံတို့ကို ဆွဲနိုင်ပါသည်။ Ene magnet hóde ibáye baiththá luwa, ene tura luwa, luwar guri, ar luwa, iín ókkolore tani fare. Number ခခွေး သံလိုက်သည် မည်သည့်အရာများကို မဆွဲနိုင်သနည်း။ သံလိုက်e hon dóronor jinisore ဆွဲ gorí no fare, tani no fare. သံလိုက်သည် သံလိုက်ဓာတ်မရှိသော kesal luwaye, magnet luwaye, magnetic force nai de, erimma ciz ókkolore tani no fare. Erimma ciz ín kiyán óile စက္ကူ hagos, titta gas, ဝ bañc, plastic, plastic, ရွှေ cúna, ငွေ rufa, သံမဏိ steel စသည်တို့ကို edikka inore မဆွဲနိုင်ပါ hóde tani no fare. Meca. Mone rakíba de. Tenlai dhumpi. Tenlai dhumpi. Hóde kesa luwa diyóre. Apoza sittiza. Mane hosta stilor sames, zinor moidde maze luwa baad di stilor fani. Herimme ariya. Yar baade stilor jaing ókkol, mane bát dani ókkol, iín ókkolore yó hóde kepraba, hóde kesa luwa lagaiso. Suing an ling mi, hóde kesa luwa dóribo, dóribo de kiyólla, pure stil no de tállai. Accá aya, accá ma, accá aya ma, iyanor fisonor mane ki hísab óilo de ki iyan óile, apoyan siti luwa papa utabi, atwinti dui, tayan tattu piddo jom bi pibadi. Hóde baad dir fatol gori stilor forol di guriyóre bútore luwa bori diye de etallai ki dóre diya, kesa luwa dóre de. Yar baade siti saifi piulo tada akaunza siti zwe siti kuwa miyagu tenlai dhumpi kecheba. Hóde háñti stil di banai de erimma bala stilor sames, stilor hoda, inor hóde tuáñra kesa luwar hoda diyóre hóde lagaiso. Ma suing inda goi tui ami notane di anor hóde lok faiba. Tui jong, ehótalla buli siti sidui ek nombor stilor moidde tenlai de matta yausi. Hóde ede ki nai? Magnetic power nai. Magnetic power no foóñse. Name gange moidde hóde piulo tada pesibo muthe ye tenlai pin suinai da ukzu ne suinai da ukzu huye ukzu ne zokueba. Hóde banai de ciz inor darmodar gori. Kesa luwa di tani tare de, ek group de tani no fare de, ek group hoiyore dui group bak gorban hor. Tenlai suinai da ukzu. Kesa luwa ye tanit fare de group tension, faiwa o screw, ten kecce, duice, ten senye. Tension, luwar ola, ten wa u, luwar screw, ten kecce, luwar kesi, duice, kuɗoni lotkani kuɗa, ten senye, yar baade luwar sul haɗoni kesi. Ene, in beggún kesa luwa ye tanibo. Tenlai ma suinai da uzu, tenlai ki tani no fare de group, sa o boi, te ye gui, report, aluminium, kuwa plastic zwe, kede, fengkwe, cheni chu, waya chu, siti. Inore mane ki, tenlai ki tani no fare. Longe ni medde hóde neme do. Tenlai wayu zwe miya yi ghumbiri miya ma abeni. Tenlai shon tung chong go pin sing ba. Yeta dui miya pi ze yan tu tenlai shon do go shin shin. Sanai ma sanai khemen ba. Khemen sha go sa udin sha ye ba. Ake yue tenlai shon miya ma sanai li. Abe jong ma sanai jong go sing za tung te yue timi sha go ye za ba. Timi sha go ye za ba. Tu no. Tenlai shon miya mi du sa ya mi gu. Sing za bi. Yeta dui miya pi aung. Shu za che ba. Pera da pung ka ji ne ka ko shi di. Shi mi di bung athai. Tenlai shon miya go sanai mi ni. Oto tenlai wayu zwe miya yi ghumbiri miya ma abeni. Tenlai kor zin mata okkol ase, inor power ki? Ar tenlai kor ola tinnor hóde tuáñra lo. Yar baade hóde ei yeta dui miya pi yan tu tenlai shon do go shin shin sanai ma sanai khemen ba. Mane ei rel gari okkol boniballai relor alada alada part no ne, in re tu area. In hóde boniballai tu tenlai shon do gu ei mane ki ei kesa luwar hola okkolore hóde shin shin uggwá loi uggwá sanai ma sanai khemen ba. Hóde uggwá loi uggwá sagorit farbe no fare iyanor hóde andaz goro. Yar baade hóde khemen sha gu tuáñrar andaz iyanore sa udin sha ye ba. Hóde hatar moidde lego. Akke yue zodi se tenlai shon miya ma sanai li zodi e luwar, kesa luwar hola okkolore zodi zura ton no zadde óile, abe jong ma sanai jong go sing za tung te yue timi sha go ye za ba. Ar kiyólla no fare de iyanore sinta bhabna gori aro tuáñrar sukor deha mutabek, buza mutabek iyanor hoçé leko, hatar moidde leko, tu no yar baade. Tenlai shon miya mi du sa ya mi gu ei kesa luwar ola inore hondolla gori ore, mane ki, zura deya foribo de iyanore, sing za bi sinta gori ore, yeta dui miya pi aung shu za che ba. Mane, rel garir moto oi fang gori ore hóde tuáñra kucíc gori so. Yar baade pera do pung ka ji ne, ka kuici, weta do pung ka ji de ka kuita se de pung attai, pungor moto. Tenlai shon miya go sanai mi ni. I hóde i, ei pungor moto añára ei kesa luwar ola ókkolore sek gorit faijjum né en hoór. တစ်ပတ်လုံးကို checking ဇေယျာတွင် တွေ့ရှိချက်ကို ဖြေပါ။ Hóde uoddir activity hínore darmodar gorí, mane muthé gorí, hínore base goríyore တွေ့ရှိချက် ziyán aibó yíanore añárattú zaiyar moidde ဖြေ gora foribó. Tóile သံလိုက် or moidde age añárattú kesa luwar moidde matá asé de hoán yían zana foribó. Kesa luwar moidde matá asé de duiyán. Ekkán óilde uttor matá, arekkán óilde doin matá. South and north. South and north. Mane north south. Aiyó. သံလိုက် ဝင်ရိုးဆွဲ, ဝင်ရိုးဆွဲ. Yar bade သံလိုက်များ မည်သို့ ဖြစ်မည်နည်း ဆွဲမည်ပါ တွက်မည် yían eriya. နံပါတ် 1, မြောက်ဝင်ရိုးဆွဲနဲ့ မြောက်ဝင်ရိုးဆွဲ. သံလိုက် kedde current or moidde ekkán jinis mil asé. Ítara mute goille thelibó. Current ot plus e plus faiyé de óile asár no maribó, lati no maribó, plus e plus faiyé de óile mane ekzonore ekzone théli gorí loi zaibógoi. Minus e minus faiyé de óile théli gorí loi zaibógoi. Kintu plus minus óiye de óile yíanot batti zolibó, noóito ziyánore dóijje yían furaibó. Mane, ekoi bábe kesa luwa to yían. Tóile uttor matá er uttor matá mille de óile ki goríbo? Théla maribó. Dui nombor or moidde hoódde မြောက်ဝင်ရိုးဆွဲနဲ့ တောင်ဝင်ရိုးဆွဲ. Zodi uttor matá de doin matá mille de óile ဆွဲမည်, မြောက် မတူလျှင်, zodi zat mil no há de óile ဆွဲမည်. Uttor matá de doin matá foijje de óile ekkánore ekkán tanibo. Zodi dunuwan ekoi matá foijje de óile thelibó. Yar bade hoódde တောင်ဝင်ရိုးဆွဲနဲ့ တောင်ဝင်ရိုးဆွဲ. Doin edde, doin matá de doin matá. Abar hoóir, barbar hoóir, matái matái mille de óile thelibó. Yar bade number 4 moidde hoódde တွေ့ရှိချက်ကို အခြေခံ၍ အောက်ပါ မေးခွန်းများကို သူငယ်ချင်းများနဲ့ ဆွေးနွေးဖြေဆိုပါ။ Hoódde တွေ့ရှိချက် ziín asé, ínore base goríyore, nisoddir sual ínore, bondú bandób loi solla foramorco gorí zuab do. Number ကကြီး moidde hoódde, သံလိုက်ချောင်းနှစ်ချောင်း၏ mute ဝင်ရိုးဆွဲနှစ်ခု။ Hoódde luwar, mane kesa luwar hola uggwar mute ဝင်ရိုးဆွဲနှစ်ခု, mane ekoi zator duiya matare, ortat မြောက်ဝင်ရိုးဆွဲ, မြောက်ဝင်ရိုးဆွဲ, တောင်ဝင်ရိုးဆွဲ, dunuwanore မြောက်မတူ, မြောက်မတူ ဝင်ရိုးဆွဲနှစ်ခု, zat forók de, ekko dhoilla noó de, erimma duiya matare, ortat duiya mata óile ekkán uttor mata, ekkán doin mata. Ínore တစ်ခုနဲ့တစ်ခု နီးကပ်စွာ ထားပါက မည်သို့ ဖြစ်မည်နည်း။ Hoódde dhaka dhakka rakí dile hondhoilla goríbo. Tóile dhaka dhakka rakí dile ekzonore ekzone bugot bazaibo. သံလိုက်ချောင်းနှစ်ချောင်း၏ မြောက်မတူ ဝင်ရိုးဆွဲနှစ်ခု။ သံလိုက်ချောင်း duiyanor, mane duiyan kesa luwar holar zat mil nai de, erimma duiya mata, ortat uttor mata de doin mata dunuwanore zodi dhaka dhakka rakí de óile ဆွဲငင်သည်ကို တွေ့ရမည်။ Thaner de yían añára lok fai. Eme ခခွေး moidde hoódde သံလိုက်ချောင်းနှစ်ချောင်း၏ မြောက်တူ ဝင်ရိုးဆွဲနှစ်ခု။ မြောက်ဝင်ရိုးဆွဲ, ene မြောက်ဝင်ရိုးဆွဲ သို့မဟုတ် တောင်ဝင်ရိုးဆွဲနဲ့ တောင်ဝင်ရိုးဆွဲကို တစ်ခုနဲ့တစ်ခု နီးကပ်စွာ ထားပါက မည်သို့ ဖြစ်မည်နည်း။ Ekoi zator mata duiyan zodi añára eksáte dhaka dhakka rakí de óile hondhoilla óibo, uttore uttore, doine doine rakí de óile hondhoilla óibo, en hoiyóre sual goijje. Tóile dunuwan zodi erimma ekoi mata zodi rakí de óile ekkánore ekkán mane ki lati maribo héñskai. Buijjó na? သံလိုက်ချောင်းနှစ်ချောင်း၏ မြောက်တူ သံလိုက်ချောင်းနှစ်ချောင်း မြောက်တူ ဝင်ရိုးဆွဲနှစ်ခု။ မြောက်ဝင်ရိုးဆွဲ တောင်ဝင်ရိုးဆွဲ သို့မဟုတ် တောင်ဝင်ရိုးဆွဲ တောင်ဝင်ရိုးဆွဲကို တစ်ခုနဲ့တစ်ခု နီးကပ်စွာ ထားပါက ekkán loi ekkán añára dhaka dhakka rakí de óile တွန်းခံကြောင်း တွေ့ရမည်။ Ekkánore ekkán théler de yían hoódde añára lok faiyum. Eme ဂငယ် moidde hoódde သံလိုက်ချောင်းတစ်ခု၏ ဝင်ရိုးဆွဲများ၏ ဂုဏ်သတ္တိများကို ဖော်ပြပါ။ Hoódde သံလိုက်ချောင်း uggwat asé de ဝင်ရိုးဆွဲ or power ore hoódde hoó. သံလိုက်ချောင်းတစ်ခု၏ ဝင်ရိုးဆွဲများ၏ ဂုဏ်သတ္တိများ ma သံလိုက်ချောင်း ekkánor moidde asé de, mane kesa luwar ólar moidde asé de matá ólor cókti ól ki en hoilé, number 1, သံလိုက်ချောင်းတွင် မြောက်တူ ဝင်ရိုးဆွဲ တောင်ဝင်ရိုးဆွဲနဲ့ တောင်ဝင်ရိုးဆွဲနဲ့ မြောက်ဝင်ရိုးဆွဲနဲ့ မြောက်ဝင်ရိုးဆွဲ နှစ်ခုသည် dunuwan eriya. အချင်းချင်းတွန်းကန်ကြပါသည်။ Mane ítara ei uttor matár loi uttor matá zodi milaiyé dé óile ekzonore ekzone no dóribo, théla maribo. Doin matár loi doin matá milaiyé dé óile ekkánore ekkáne no thanibo, théla maribo. နံပါတ် 5၊ ဘုံကားကြီးကို ရထားတွေဖြစ်စေရန် သံလိုင်းကြောင်းကို အချင်းချင်းဆက်နိုင်ပါသည်။ နံပါတ် 5 moiddé ဘုံကားကြီး moiddé ziyán asé ရထားတွေ óiballai, yíanor moiddé သံလိုင်းကြောင်း íinore añára afosor moiddé ki gorí faijjum? Lagai faijjum. ဘုံကားခွံကို ရထားတွေအဖြစ် သံလိုင်းကြောင်းကို မဆက်နိုင်ပါ။ ဘုံကားခွံ moiddé relgari boniballai, relgarir moto boniballai bóli añára ekkán loi ekkán sagorí no faijjum. ဘေးကြောင့် ဆိုသော kiyólla bóli hoilé, ဘုံကားခွံရှိ သံလိုင်းကြောင်း များသည်၊ ဘုံကားခွံ moiddé asé dé သံလိုင်းကြောင်း íin, မည်သည့်ဝင်းရိုးစွန်း အချင်းချင်း ဆက်တတ်၍ íin ekói matá ókkol ekkán loi ekkán sek gorónor harone, တွန်းကန်နေသဖြင့် ekkánore ekkán théle dé tolla bóli, ရထားတွေအဖြစ် relgarir moto မဆက်နိုင်ရခြင်းဖြစ်သည်၊ sagorí no faridde, zora di no faridde. လုပ်ငန်း 3၊ activity 3.